Hello everyone, welcome back to my channel Fantastic Cars Group. Today I will check, show and clean about various mini cars, trucks and some heroes. So now let's check with me everybody. បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់បាទបងប្អូនជាតិក៏ដូចជាបងប្អូនអន្តរជាតិបងប្អូននៅក្នុងស្រុកក៏ដូចជាបងប្អូននៅក្រៅស្រុកបាទបងប្អូនឥណ្ឌូនេស៊ីបាទ Indonesia Thailand វៀតណាមបាទនិងបងប្អូនផ្សេងទៀតបាទឥឡូវគឺវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញក៏ដូចជាបាទ show you and clean each item បាទធ្វើការលាងសម្អាតក៏ដូចជាបង្ហាញបងប្អូននៅប្រភេទ mini car បាទ hero ក៏ដូចជាបាទ airplane បាទប្រភេទយន្តហោះតូច This one is a special short mini airplane បាទគឺ number របស់គេគឺ F868 បាទគឺ very nice ឥឡូវយើង check the next one បាទ firstly I have to clean then I show you about this police car with special colors បាទគេសរសេរថា super police បាទឥឡូវយើង check the next let's go to the next one បាទ special color បាទនេះគឺ red color បាទប្រភេទនេះគឺស្អាតមែនទែនអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះយើងមើល exterior បាទ please check exterior and interior បាទយើងមើលការ design របស់គេគឺដូចពិត This one the monster truck we use remote control បាទយើងប្រើប្រាស់ remote ដើម្បីបញ្ជាបាទប្រភេទនេះណាពេលយើងឃើញ wire របស់វាអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ electric wire បាទខ្សែភ្លើងបាទនេះគឺ electric wire ដូចគ្នាហើយខាងក្រោមនេះ we use batteries បាទ we use batteries បាទយើងប្រើបាទប្រភេទថ្មពិលបាទថ្មពិលតូចៗយ៉ាងនេះកន្លែងបាទ turn off turn on អានេះគឺ light បាទនេះគឺ light បាទគឺភ្លើងបាទ let's go to check this cement mixer នេះគឺប្រភេទ cement mixer នេះប្រភេទ truck បាទ truck ឬក៏គេហៅថា land truck បាទ land truck បាទ let's check the next one អានេះគឺ golf course បាទ golf car បាទ number 353 បាទអានេះប្រភេទឡានគេជិះទៅលេងបាទ goal បាទលេងបាយកូន goal ណាអ្នកទាំងអស់គ្នា So now let's take with me the next one. Firstly I have to clean and then I show you exterior. I show you about exterior and interior, but this one we cannot see interior, we can only see exterior. So let's check the next one. Now we check a special hero, but I don't know this name of hero. So if you know this name of hero, please write down below in comment box. Okay, let's check the next one. This is monster truck again with number 36 4WD
បាទ 4WD ឥឡូវយើង check បាទ យើង check exterior and interior បាទ interior we have simple បាទ we have simple parts of truck បាទ exterior we can see បាទ we can see big engine បាទ big engine so now let's check mini garbage truck but we can see this in city but or urban area you can see this in city or urban area បាទនេះគឺប្រភេទឡានសម្រាមដែលយើងអាចឃើញនៅទីប្រជុំជនឬក៏ទីក្រុងបាទ Okay let's go to the next one but this one is transportation បាទនេះឡានដឹកជញ្ជូនដែរណាប៉ុន្តែនេះគឺមានសារ៉ានបាទនេះប្រភេទយន្តហោះបាទយន្តហោះតូចខ្លីអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនបាទចូលចិត្តវីដេអូដែលនិយាយអំពីឡានផ្សេងៗបង្ហាញបងប្អូនអំពីឡានផ្សេងៗកុំភ្លេចជួយចុច like comment បាទជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe មួយហើយវីដេអូគឺតែងតែធ្វើបាទអំពីប្រភេទឡានផ្សេងៗឡានជ័រច្រើន model ដែរបាទ Everybody if you like my video don't forget to subscribe to my channel thank you for watching I hope you like this video see you next time goodbye good luck so now I should finish my video right now before I finish my video I have to clean this truck a very nice truck number 0630 okay thank you for watching this video I hope you like my video goodbye good luck